yöntem çok büyük memesi olan kişilerde kullandığımız bir yöntem değil. Belli bir miktarda meme dokusu olan ancak o meme dokusunun hacmi küçük, konumu ideal olmayan kişilerde o meme dokusunun birazcık daha güçlendirilmesi, destek ihtiyacının ortadan kaldırılması ve o göğüs kafesiyle harmonize edilmesi amacıyla yapılır. Böyle işlemler de doğrusunu söylemek gerekirse büyük memeler elde etmediğimiz için daha doğal bir görünüm sağlar.